Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang adik-adik semuanya. Siang hari ini kita melanjutkan materi-materi sebelumnya yang ada di blok 19 tentang perawatan interseptif. Salah satu perawatan interseptif yang memang sering dilakukan ya, ataupun memang ini ada beberapa perawatan yang saat ini memang sudah sering dilakukan dan juga eee, dalam mengatasi masalah-masalah yang memang harus diatasi sejak dini, agar nanti tidak menjadi masalah yang lebih lanjut lagi. Seperti yang kita ketahui sebelumnya, perawatan ortodonti itu ada 3 fase perawatan yang dilakukan. Yang pertama perawatan preventif, yang kedua interseptif, dan juga kuratif. Nah, perawatan interseptif ini memang salah satu perawatan yang memang perlu kita lakukan agar Eee, keadaan-keadaan yang memang mulai muncul ataupun yang sedang kembang ini tidak semakin parah dan sehingga bisa menyebabkan maloklusi ataupun gangguan lain yang lebih lanjut. Perawatan ortodonti interseptif adalah perawatan yang kita ketahui adalah yang perawatan yang bertujuan untuk mencegah berkembangnya maloklusi menjadi semakin parah. Ataupun juga mengeliminasi faktor yang memicu terjadinya maloklusi, seperti kebiasaan buruk yang memang kita ketahui banyak sekali etiologi maloklusi ataupun eh, tidak sesuaian, kelainan dan juga penyakit di dalam rongga mulut ataupun di sekitarnya itu disebabkan karena adanya bad habit, kebiasaan buruk yang terjadi bisa jadi dalam jangka waktu yang panjang dari durasi yang memang cukup panjang. Prosedur yang dilakukan pada perawatan ortodonti interseptif ada beberapa ya, yang akan kita bahas pada kuliah pada hari ini, yaitu adalah mengontrol kebiasaan buruk dan juga salah satunya adalah intersepsi relasi skeletal. Sehingga nantinya kelainan yang terjadi, yang mulai muncul, yang sudah ada tidak berkembang menjadi semakin parah dan juga tidak menjadi kebiasaan yang berkembang yang akan semakin lama terjadinya dan akhirnya tidak hanya dari mengoklusi saja, tetapi juga banyak sekali memang yang disebabkan, misalkan, eee, pernafasannya jadi terganggu ataupun karena adanya kebiasaan buruk yang terus-menerus terjadi, kualitas hidup pun juga bisa terganggu. Contohnya, untuk pasien-pasien yang memang memiliki, habit ataupun kebiasaan, mengerok gitu ya. Nah, ini kalau misalkan terjadi dalam jangka panjang, tidak hanya dari lokal saja yang, mmm, terjadi masalah ya, tapi bisa jadi dalam jangka panjang itu bisa menyebabkan, serangan jantung ya, karena memang, oksigen yang didapatkan itu tidak penuh, tidak sempurna dan akhirnya dari jantung pun juga bisa terpapar, terkena dampaknya, di otak pun juga bisa terpapar terkena dampaknya. Salah satu habit yang sering dilakukan, yang dilakukannya ini seringkali tidak disadari. Biasanya pasien ini tidak paham ataupun tidak sadar memiliki kebiasaan bruxism. Nah, bruxism ini adalah suatu aktivitas parafungsional dari otot-otot pengunyahan yang terdiri dari, 2 jenis bruxism, yaitu adalah yang pertama bruxism saat tidur atau night bruxism dan juga bruxism saat terjaga atau awake bruxism ya. Jadi ada sleep ya, sleep bruxism dan juga awake bruxism. Dan bruxism ini, otot-otot pengunyahannya tidak seimbang antara otot kiri dan kanan ataupun antara otot temporalis dan otot masseter itu tidak memiliki keseimbangan sehingga terjadi, aktivitas fungsional yang fungsional ya, jadi tidak sesuai dengan yang seharusnya.
dapat menyebabkan ausan gigi ya, karena memang keadaan ini biasanya tidak disadari oleh pasien ya. Tiba-tiba pasiennya menggemerlapkan gigi itu saat tidur ataupun siang hari itu juga bisa, misalkan lagi stres, itu lagi banyak tugas-tugas gitu misalkan ya, dan menyebabkan akhirnya rahangnya itu jadi nyeri, kaku atau juga atrisi ya, atrisinya bisa di gigi anterior, di gigi posterior, tergantung keparahan sistemnya. Dan yang lebih parah lagi bisa menyebabkan adanya gangguan tidur. Gangguan tidur ini dampaknya tidak hanya dalam jangka pendek ya, dalam jangka panjang itu bisa banyak sekali penyakit-penyakit yang bisa muncul, yang bisa terjadi karena adanya gangguan tidur. Nah, etiologi dari bruxism ini ada beberapa. Yang pertama stres atau kecemasan ya, misalkan over stres gitu ya, cemas terhadap tugas-tugas yang diberikan banyak sekali, ataupun cemas terhadap kondisi keadaan yang sedang terjadi saat ini gitu ya, terhadap perekonomian dan sebagainya, itu yang bisa menyebabkan adanya stres. Yang kedua, kelainan tidur, ya contohnya sleep apnea gitu ya, jadi saat tidur itu tidak bisa bernafas dengan baik. Nah, ini juga bisa menyebabkan adanya kebiasaan buruk bruxism. Yang ketiga, kontak prematur, ya, biasanya untuk kasus-kasus yang maloklusi berat gitu ya, sampai giginya itu kontaknya prematur ataupun tidak seimbang, ini juga bisa menyebabkan adanya bruxism karena otot-otot pengunyahnya jadi tidak seimbang antar satu otot dengan otot yang lainnya. Obat-obatan SSRI itu ya yang mempengaruhi dari sistem saraf kita, nah itu juga bisa menyebabkan adanya bruxism. Yang kelima, faktor neurologis atau genetik. Jadi memang dari orang tua itu memiliki kecenderungan eh, pada awalnya mungkin dari kecemasan ya yang akhirnya bisa menyebabkan adanya bruxism pada pasien itu. Bruxism atau bruxisme itu bisa dilakukan pendeteksian atau diagnosis itu dengan berbagai cara. Nah, bruxisme ini bisa ketahui bermula dari mana, berasal dari mana. Itu yang pertama kita lakukan anamnesis mengenai keluhan dan juga riwayat tidurnya bagaimana. Karena memang bruxism ini sangat berkaitan dengan pola tidur dari pasiennya. Yang kedua, kita inspeksi dari ototnya. Ada nyeri pada ototnya, terutama misalkan pada bagian tertentu saja, misalkan hanya di bagian temporal saja, ya di pelipis kepala saja, atau misalkan di tepi rahangnya kiri dan kanan ini rasa nyeri ataupun salah satu sisi aja. Nah, itu bisa jadi salah satu tanda-tanda kemungkinan ada kelainan pada ototnya, ketidakseimbangan sehingga menyebabkan adanya bruxisme. Lalu kausan gigi kita inspeksi di bagian anterior dan juga di bagian posterior. Ada atrisi yang tidak seharusnya atau seluruh gigi itu atrisi atau hanya anterior saja semuanya atrisi dan sampai atrisinya itu dalam sekali itu bisa jadi. Jadi bisa jadi setengah tinggi giginya itu semuanya atrisi karena memang adanya kebiasaan bruxism ini. Nah, pemeriksaan tambahan lainnya untuk memperkuat apakah memang pasien ini memiliki bruxism atau tidak itu bisa kita lihat dari pemeriksaan EMG atau elektromiografi untuk mengetahui adanya aktivitas otot yang abnormal pada beberapa otot yang ada di bagian leher dan kepala. Berikutnya bisa juga kita lihat polisomnografi untuk melihat bagaimana pola tidur dari pasiennya ya. Misalkan saat tidur pertama apakah sudah masuk ke dalam deep sleep itu atau nanti pada jam-jam tertentu ternyata pasien terbangun tapi pasien nggak kerasa, tapi dengan polisomnografi ini bisa kita lihat pola tidurnya itu seperti apa. Bruxisme bisa diatasi dengan beberapa manajemen. Yang pertama ada manajemen dari sisi non farmakologis atau diatasi dengan
tanpa obat-obatan, bukan dari obat-obatan. Yang pertama ada, edukasi dan modifikasi perilaku, yaitu pasien tentunya kita edukasi terlebih dahulu mengenai kondisi yang ada pada dirinya, mengenai kejadian bruksisme yang terjadi, dan juga bagaimana cara memodifikasi perilakunya. Karena memang bruksisme itu biasanya tidak disadari ya, dan perlu kita berikan informasi mengenai hal yang terjadi pada dirinya. Yang kedua, relaksasi dan biofeedback. Ini sangat berguna untuk bisa merelaksasi otot dan juga eh, apa ya, saraf dan otot yang sangat mempengaruhi kinerja otot, pergerakan otot, keseimbangan otot. Sehingga nanti otot-otot yang bekerja di sekitar wajah dan kepala itu bisa menjadi rileks dan akhirnya bisa menurunkan kejadian bruksismenya. Yang ketiga, terapi psikologis. Pasien diberikan terapi berupa eh, konsultasi psikologis gitu ya, ataupun diberikan saran-saran mengenai eh, apa yang terjadi, diberikan pemahaman secara psikologis sehingga pasien lebih bisa menerima dan juga bisa mengatasi hal-hal yang menjadi penyebab terjadi bruksisme di dalam dirinya. Yang keempat, dengan Ledger atau spleen, nah ini salah satu eh, tindakan non farmakologis gitu ya, dengan alat-alat tertentu, ya, bisa dengan night guard ataupun spleen, tergantung dari kasusnya apa yang bisa diatasi dari pasien ini sehingga nanti alat tersebut bisa, yang pertama bisa merelaksasi otot atau posisinya itu diposisikan ke posisi yang lebih rileks kontrak oklusinya, dan juga untuk mengurangi gesekan antar gigi rahang atas dan rahang bawah, sehingga nanti tidak berefek jangka panjang terhadap gigi-gigi yang ada pada pasien, bisa gigi antero ataupun gigi posteriornya yang atrisi. Dari manajemen farmakologis itu diberikan obat-obatan yang tujuannya adalah yang pertama untuk memberikan relaksasi pada otot dan juga untuk menurunkan ansietas gitu ya, yang mungkin etiologinya karena ansietas, diatasi dengan obat-obatan sehingga nanti pasien ini bisa lebih rileks dan juga dipres kecemasannya sehingga tidak cemas dan bruksismenya menjadi lebih ringan ataupun semakin berkurang frekuensi bruksismenya. Bisa juga diberikan botulinum toksin. Nah, ini juga sama ya, obat-obatan untuk merelaksasi otot ya, sehingga ototnya ini tidak terlalu tonusnya tidak terlalu tinggi, sehingga nanti akan mengurangi kejadian bruksisme.